pentingnya sound effect. Nah, pasti para editor dah tahulah betapa pentingnya sound effect itu. Ya, membuat video kita terdengar hidup, apalagi ngerekam di luar ruangan. Misal nih, gue ngerekam video di sawah, pasti banyak suara yang masuk di video. Nah, disitulah sound effect berguna untuk menyempurnakan suara di video. Contoh, ini suara asli di video. Dan ini sesudah dikasih sound effect. Gimana? Jadi tahu kan